Allahumma sholli ala Muhammad. Masya Allah. Kula lan panjenengan malam hari ini mendatangi majelisnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sampai diceritakno wonten majelis kados dalu menika ten jamane Kanjeng Nabi. Wonten tiang tiga niku lagi berdiskusi, ngomong dhewe wong telu tok ngguri, wojokan. Ditingali kalih Kanjeng Nabi. Ngomong berbincang berdiskusi panjang lebar. Akhirnya 3 orang niki, yang satu keluar medal, yang satu lagi mendekat sampai sing paling cedhak, yang satu lagi lenggah nanging ten mburi pas. Lajeng Kanjeng Nabi dawuh, tahukah engkau apa yang terjadi kepada 3 orang ini? Orang yang pertama, dia keluar tidak mendekati majelis. Saat majelis taklim diajarkan, dia keluar, ketahuilah orang tersebut telah dikeluarkan dari rahmatnya Allah subhanahu wa ta'ala. Sing siji malih mendekat sampai sedekat-dekatnya. Ketika dia mendekatkan diri kepada majelis ta'lim, maka Allah telah mendekatkan diri kepadanya, dan di saat itu pula dia dijadikan sebagai wali min auliyaillah. Sing siji malih nguri, tok mburi, isin-isin, malu-malu, tidak berani mendekat, lungguh sing pas nguri. Ketika dia malu, maka Allah pun maha malu. Allah telah memaafkan segala dosa-dosanya, dan Allah telah menjamin, menggaransi dia pasti wafat dalam keadaan husnul khatimah. Allahumma sholli ala Muhammad. Niki lagi tiang setunggal ping pisan tok fadilahnya niku mpun saged merubah takdir saking Allah subhanahu wa ta'ala. Sing nomor kalih diceritakan malih kemuliaan keagungan majelisnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wonten Al-Imam Al-Habib Abdurrahman Al-Habsyi niku diceritakan wonten setunggale jamaah niki duwe utang, terus utange ambek Bang Titil. Wedi ditagih pura-pura sarungan mlebu tengene majelis taklim. Pura-pura supaya gak ditagih, melayu gawe sarung wayahe bayar. Mlebu majelis taklim lungguh. Bang Titile ngerti, "Duh, kok ndelik tuh majelis taklim." Jalan. Ki ambake niki, nah iku wonge, tak lungguhi sebelah duduk. Beliau para aulia niku sudah memiliki wirodat, ngerti bisyarah. Makanya ketika wafatnya guru saya Hadratus Syekh Kiai Haji Maimun Zubair, memang kula ngakoni gak tahu mondok, nanging bitalaqi dengan sanad, saya pernah meminta sanad ilmu saking beliau, dan alhamdulillah Allah memberikan kemudahan dan Allah tidak memisahkan saya di dunia dengan beliau. Ketika haji kemarin saya sempat mengangkat jenazahnya. Alhamdulillah. Bersyukur. Pas haji beliau kapundhut, dan alhamdulillah masih dapat berkesempatan untuk bertemu dengan Hadratus Syekh Mbah Maimun Zubair. Niki kiambake pun dawuh, dengan detik-detik beliau wafat. Tiang alim niku ngoten kedudukan ilmunya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pintu-pintu rahasia Allah telah disingkap. Hijab niku dibikak kali Allah. Mangkane kathah tiang alim niku saking mirsani ten manahe kula panjenengan. Karena memang diberikan wirodat kali Allah,
untuk meluruskan niat umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Warisan saking Gusti Kanjeng Nabi. Gusti Kanjeng Nabi sangat perhatian, sangat mengerti sedaya panjenengan sing rawuh niki. Demi Allah, panjenengan sing rawuh sedaya ten majelis Ar-Ridwan satu persatu pernah ditanyakan oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma sholli ala Muhammad. Ditakoni, niku sinten? Niku sinten? Niku sinten? Panjenengan pernah hadir majelis Ar-Ridwan ditakokno kali Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma sholli ala Muhammad. Satu persatu panjenengan dikenali oleh Rasulullah. Ugi niku mulai zaman biyen sebelum wafat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Kanjeng Nabi niku kagungan jamaah, kagungan sahabat. Ngapunten, sahabate niki kakinya mboten sehat alias cacat. Kaki tangannya niku cacat, sikile cacat, tangannya cacat. Lek badhe lenggah ten majelise Kanjeng Nabi, kiyambake niki ngesot saking griya dugi masjid, perjalanan waktu 3 sampai 4 jam ngesot, Pak. Ngesot melampah ditingali kali Kanjeng Nabi. Balik malih ngesot malih lek badhe mantuk ten griya, ngesot. Sampai beliau ini istiqomah, tidak pernah meninggalkan majelisnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sampai akhiripun Kanjeng Nabi tanglet pundi fulan bin fulan sing biasane rawuh pundi niku. Kiyambake ten pundi? Saya tahu. Dan saya pun rindu ingin bertemu dengan beliau. Mana? Beliau ada di mana sekarang? Ya Rasulullah, mungkin payah. Sebab beliau itu jika ingin hadir majelis taklim, beliau membutuhkan waktu 4 jam berangkat dan 4 jam pulang. Lek ape berangkat niku petang jam, ape mulih nggih petang jam. Lek badhe salat duhur niku jam 7 pun ngeloloi saking griya, ngesot saking griya jam 7. Untuk melaksanakan salat duhur, salat asar, maghrib, isya tidak pulang. Mangke setelah salat isya setengah 8 sampai jam 8 kiyambake niki mantuk. Mangke jam 1 balik lagi ngesot malih untuk melaksanakan sholat subuh. Allahumma sholli ala Muhammad. Jadi sedina niku ngesote 8 jam. Sedina ngesot berangkat 8 jam, mulai 8 jam. Subhanallah. Sampai kados mekaten, memanfaatkan agar bisa duduk di majelisnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kanjeng Nabi niku tanglet, pundi kok sudah beberapa hari kok mboten ketinggal. Hampir 1 minggu kiyambake niki mboten wonten ten pundi. Pertemuan demi pertemuan beliau hadir. Mungkin payah ya Rasulullah, tolong goleki. Golekno aku. Akhirnya dicari, ternyata beliau sudah wafat. Mpun sedo. Terus Kanjeng Nabi ketika majelis taklim dimulai langsung cepet-cepet wis tak bubarno majelis taklim niki, cepet-cepet saya ingin berziarah ke makam beliau. Ditutup majelisnya kali Kanjeng Nabi, langsung Kanjeng Nabi berangkat dan sholat di kuburan. Itu usul fikihnya, usul fikih sholat di kuburan niku boleh untuk sholat kepada jenazah. Sholat di kuburan. Makanya wonten tiyang boten pareng sholat di kuburan. Nah ini dalilnya secara usul fikih. Usul fikih itu adalah asal usul diambil secara fikih tafaqquh fiddin. Nah akhiripun Kanjeng Nabi langsung ditingali, dipegang nisannya kali Rasulullah. Gimana keadaanmu? Kifil hal ya ashabi? Bagaimana keadaanmu wahai sahabatku? Beliau mengatakan, ya Rasulullah, nyesel aku. Nyesel. Kenapa engkau menyesal? Karena rumahku terlalu dekat. Kenapa rumahku kok tidak jauh? Kalau tahu
seperti ini gantinya di alam kubur, gantinya di akhirat. Betapa agungnya orang yang mendatangi majelis taklim. Demi Allah, aku akan habiskan umurku untuk merangkak menuju majelis taklimmu ya Rasulullah. Allahumma sholli ala Muhammad. Tidak masalah aku ngesot sepanjang hidup, aku akan korbankan seluruh hartaku, seluruh hidupku, seluruh tenagaku akan aku korbankan. Yang penting aku bisa hadir majelis taklim. Allahumma sholli ala Muhammad. Luar biasa fadilah. Dan jangan sesekali ten majelis niki kula lan panjenengan ninggalaken anak lan keluarga. Ojo sampai. Allah Subhanahu wa taala niku pun berfirman, ku anfusakum wa ahlikum naro. Selamatkan dirimu dan keluargamu dari api neraka. Naudzubillah min dalik. Kathah tiyang niku yang asalnya dia di surga diseret ke neraka gara-gara anaknya. Kathah cerita tentang Sahih Bukhari dan Imam Nasai niku diceritakan wonten bapake kali ibuke niku ten surga kipas-kipas enak. Panas napa mboten? Wis mudah-mudahan jadi kafaratun dzunub. Mudah-mudahan dosane kula panjenengan diangkat kali Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal. Piye lek udan saiki? Setuju? Nah, wore sing umbah-umbah lho sakake. Allahumma sholli ala Muhammad. Niku sampai akhirnya kiambake dicancang kali malaikat, bapak mbak ibu ini dicancang, diseret. Satu riwayat mengatakan diseret niku menggunakan tali dari api neraka, gulune niku dikei wesi, ngapunten kados meli guguguk. Nah, kaya ngono iku. Mangkane jenengmu jare aneh-aneh. Jeneng nama saya Meli, gawayane. Apa meneh wong Tegal Pelem. Jeneng itu jangan jauh-jauh dari nama-nama sahabiah. Sahabiah, sahabat perempuan Rasulullah SAW. Jeneng sing api-api. Jumlah sahabiah niku 124.000. Tidak ada yang digunakan di zaman ini. Kadang-kadang tiyang niku jeneng desa. Jeneng liyane ngono sing rada keren. Nama anak saya Randa. Iya bahasa Indonesia. Basa Jawane Ron. Wah rapine ping 10 ya rondo terus ana. Allahumma sholli ala Muhammad. Nah, sampai diseret seperti hewan. Gulune niku dicancang, ditali, dicangkep kalih wesi, diseret. Apa salah saya? Salahmu karena anakmu sekarang nuntut. Anak ini ku ten neraka. Gusti, aku gak terima. Wong tuaku tok surga, aku tok neraka. Apa yang kau tuntut? Ahkamul hakimin, dihakimi oleh Allah. Segala tuntutan dikabulkan. Segala bentuk persoalan akan disidang oleh Allah Subhanahu wa taala. Loh, kula panjenengan mangke disidang kali Allah. Persidangan itu sangat detail sekali. Jangankan soal perbuatan, panjenengan gerakno tangan nih lho. Ketip-ketip. Wis tak kandhani. Piye udan? Yo. Tak turuti kowe. Alhamdulillah. Allahumma sholli ala Muhammad. Udan-udan tenan lho ya. Wis iki barokah iki. Doa diijabah kali. Ojo ono sing ngadeg, iki banyu-banyu barokah semudun iki. Jangan ada yang gerak. Setuju? Lanjut taklim. Allahumma sholli ala Muhammad. Para rawuh. Jere kepengin udan kok bingung kabeh saiki. Setuju udan? Allahumma sholli ala Muhammad.
Nah, gak udane gak terus iki, teltik tok insyaallah. Ben adem. Allahumma sholli ala Muhammad. Nah, niku tiangnya diseret. Aku gak terima. Wong tuaku tuk surga, gak terima. Sebab semasa di dunia aku tidak pernah diajak ke majelis taklim. Semasa di dunia aku tidak pernah dikenalkan dengan Al-Qur'an. Aku tidak pernah dikenalkan dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Untuknya saya sekarang akan tuntut orang tuaku karena tidak memberikan pendidikan yang benar, gak tahu ngelebokno anake to ngene TPQ lho. Taman Pendidikan Quran. Mangkane lek wonten ibu-ibu nyekolahno anake tok TPQ, bayaran diundakno saithik. Ustaz teme senenge dhuwit. Iki lho mbayar mak 5.000. Ten mriki pinten, Yai? 2.000. Larang gedang goreng 2.500 saiki. Saulan apa sak minggu? 1 bulan 2.000. Mulai saat niki Pak harus 2 juta. Kudu Al-Qur'an ini kudu larang regane Al-Qur'an. Kadang-kadang bahasa Mandarin loh, chang chong 10 juta. Ora ugawa tengene akhirat ora. Belajar basa Meksiko, belajar basa Spanyol, bahasa Inggris. Mami, gawayane lho Mak lah wis. Wis mae kan paling enak, makku ya ngono. Mak nyeluk paling enak mak. Mam, gawaya ana sing model. Allahumma sholli ala Muhammad. Niku sampai diceritakan mereka akhirnya diseret dan ada kedua orang tua yang dulunya di neraka tuk ngene neraka diseret. Tuk neraka niku langsung diangkat mlebet ten swarga gara-gara sinten? Gara-gara anake. Anake nggih protes. Duh Gusti, kebahagiaanku ini berasal dari orang tuaku. Meskipun orang tuaku niki tidak pernah berbuat yang baik tapi mencari rezeki untukku agar aku menjadi anak yang soleh solehah. Maka sebagai gantinya berikan syafaat ini kepada kedua orang tuaku. Maka orang tuanya yang semula di neraka dipindah ke surga oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Penting majelis taklim niki. Mudah-mudahan kula panjenengan semuanya insyaallah keluar dari tempat ini membawa barokah dari Allah Subhanahu wa ta'ala. Mudah-mudahan kula lan panjenengan medal saking riki insyaallah membawa maunah dari Allah Subhanahu wa ta'ala. Ya Nabi salam alaika, ya Rasul salam alaika, ya Habib salam alaika, ya Rasulullah salawatullah alaika, ya Nabi salam alaika, ya Rasul salam alaika, ya Habib salam alaika, ya Rasulullah salawatullah alaika. Adrasa Allahul musyaffa sahibal qadril murafa, famalan nurun nawahi Rasulillah amma kullal kauni ajma, ya Nabi salam alaika, ya Rasul salam alaika, ya Habib salam alaika.
ومن الشرك تصدع ودنا وقت الهداية برسول الله وكب الكفر تزعزع يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك يا رسول الله صلوات الله عليك مرحبا أهلا وسهلا بك يا ذا القدر الأربع يا إمام أهل الرسالة من به الآفات تدفع يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك أنت في الحشر ملاذ لك كل الخلق تفزع وينادون ترى قدها من هول أفضل يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك الله يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك عليك مرحبا مرحبا يا نور العين مرحبا مرحبا جد الحسين مرحبا يا نور العين مرحبا مرحبا جد الحسين مرحبا ولها أنت فتسجد مرحبا وتنادى اشفع تشفع مرحبا مرحبا يا نور العين مرحبا مرحبا جد الحسين مرحبا فعليك الله صلى مرحبا ما بدا النور وشاشا مرحبا مرحبا يا نور العين مرحبا مرحبا جد الحسين مرحبا وبك الرحمن نسأل يا الله وإله العرش يسمع مرحبا مرحبا يا نور العين مرحبا مرحبا جد الحسين مرحبا يا عظيم المن يا رب يا الله شملنا بالمصطفى اجمع يا الله ربي اغفر لي ذنوبي يا الله ببركة الهادي مشفع يا الله به فانظر إلينا يا الله وأتينا بكل مطمع يا الله ربي فاغفر لي ذنوبي يا الله ببركة الهادي مشفع يا الله وكفينا كل البلايا يا الله ودفع الآفات وارفع يا الله ربي فاغفر لي ذنوبي يا الله ببركة الهادي مشفع يا الله واسقينا يا رب أغيثنا بحيا طاليا ما ختم العمر بخوسنا وحسين
وكبا ومرجا طلع البدر علينا من ثنيات الوداع وجب الشكر علينا صلاة الله تغشى من له الحسن تجمع أحمد طهرا وآله والصحابة مشانا شاء طلع البدر علينا من ثنيات الوداع وجب الشكر علينا فدعا لله داع مرحبا يا مرحبا يا نور العين مرحبا جد حسيني مرحبا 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 يا مرحبا مرحبا جد حسيني مرحبا هذا صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد وعلى آله وصحبه اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi hadana bi'abdihil mukhtari man da'ana ilaihi bil idni wa qad nadana labbaika ya man dallana wa hadana. Allahumma salli wa sallim wa nubarik wa nukarrim ala sayyidina Muhammadin nurika sari wa madadikal jari wajma'ni bihi fi kulli atwari wa ala alihi wa sahbihi ya nur. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amin ya rabbal. Masya Allah, luar biasa. Gak nyongko aku Tegal Pelem bisa semeriah ini. Biasanya Tegal Pelem akeh pelem iki pelem siji wae ra ono. Allahumma sholli ala Muhammad. Dan ceramah malam hari ini tidak bisa lama-lama. Biasanya kursi iki kudu ono mejone. Tapi kuwendel kursine metu dhewean iki kuwendel tak akone, Pak. Allahumma sholli ala Muhammad. Ngapunten panitia guyon, tolong ojo ditambahi. Allahumma sholli ala Muhammad. Masya Allah. Kula lan panjenengan malam hari ini mendatangi majelisnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sampai diceritakno wonten majelis kados dalu menika ten jamane Kanjeng Nabi. Wonten tiang tiga niku lagi berdiskusi, ngomong dhewe wong telu tok ngguri, wojokan. Ditingali kalih Kanjeng Nabi. Ngomong berbincang berdiskusi panjang lebar. Akhirnya tiga orang niki, yang satu keluar medal, yang satu lagi mendekat sampai sing paling cedak, yang satu lagi lenggah nanging ten mburi pas.
Lajeng Kanjeng Nabi dawuh, tahukah engkau apa yang terjadi kepada 3 orang ini? Orang yang pertama, dia keluar tidak mendekati majelis. Saat majelis ta'lim diajarkan, dia keluar, ketahuilah orang tersebut telah dikeluarkan dari rahmatnya Allah subhanahu wa ta'ala. Sing siji malih mendekat sampai sedekat-dekatnya. Ketika dia mendekatkan diri kepada majelis ta'lim, maka Allah telah mendekatkan diri kepadanya, dan di saat itu pula dia dijadikan sebagai wali min auliyaillah. Sing siji malih nguri, tok mburi, isin-isin, malu-malu, tidak berani mendekat, lungguh sing pas nguri. Ketika dia malu, maka Allah pun maha malu. Allah telah memaafkan segala dosa-dosanya, dan Allah telah menjamin, menggaransi dia pasti wafat dalam keadaan husnul khatimah. Allahumma sholli ala Muhammad. Niki lagi tiang setunggal ping pisan tok fadilahnya niku mpun saged merubah takdir saking Allah subhanahu wa ta'ala. Sing nomor kalih diceritakan malih kemuliaan keagungan majelisnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wonten Al-Imam Al-Habib Abdurrahman Al-Habsyi niku diceritakan wonten setunggale jamaah niki duwe utang, terus utangi ambek Bang Titil. Wedi ditagih pura-pura sarungan mlebu tengene majelis taklim. Pura-pura supaya gak ditagih, melayu gawe sarung wayahe bayar. Mlebu majelis taklim lungguh. Bang Titile ngerti, "Duh, kok ndelik tuh majelis taklim." Jalan. Ki ambake niki, nah iku wonge, tak lungguhi sebelah duduk. Beliau para aulia niku sudah memiliki wirodat, ngerti bisyarah. Makanya ketika wafatnya guru saya Hadratus Syekh Kiai Haji Maimun Zubair, memang kula ngakoni gak tahu mondok, nanging bitalaqi dengan sanad, saya pernah meminta sanad ilmu saking beliau, dan alhamdulillah Allah memberikan kemudahan dan Allah tidak memisahkan saya di dunia dengan beliau. Ketika haji kemarin saya sempat mengangkat jenazahnya. Alhamdulillah. Bersyukur. Pas haji beliau kapundhut, dan alhamdulillah masih dapat berkesempatan untuk bertemu dengan Hadratus Syekh Mbah Maimun Zubair. Niki kiambake pun dawuh, dengan detik-detik beliau wafat. Tiang alim niku ngoten kedudukan ilmunya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pintu-pintu rahasia Allah telah disingkap. Hijab niku dibikak kali Allah. Mangkane kathah tiang alim niku saking mirsani ten manahe kula panjenengan. Karena memang diberikan wirodat kali Allah untuk meluruskan niat umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Warisan saking Gusti Kanjeng Nabi. Gusti Kanjeng Nabi sangat perhatian, sangat mengerti sedaya panjenengan sing rawuh niki. Demi Allah, panjenengan sing rawuh sedaya ten majelis Ridwan, satu persatu pernah ditanyakan oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma sholli ala Muhammad. Ditakoni, niku sinten? Niku sinten? Niku sinten? Panjenengan pernah hadir majelis Ridwan, ditakokno kali Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma sholli ala Muhammad. Satu persatu panjenengan dikenali oleh Rasulullah. Ugi niku mulai zaman biyen sebelum wafat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Kanjeng Nabi niku kagungan jamaah
kagungan sahabat ngapunten. Sahabat niki kakinya mboten sehat alias cacat. Kaki tangannya niku cacat. Sikile cacat, tangannya cacat. Lek badhe lenggah ten majelise Kanjeng Nabi, kiyambake niki ngesot saking griya dugi masjid perjalanan waktu 3 sampai 4 jam ngesot, Pak. Ngesot melampah ditingali kali Kanjeng Nabi. Balik malih ngesot malih lek badhe mantuk ten griya. Ngesot sampai beliau ini istiqomah tidak pernah meninggalkan majelisnya Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Sampai akhiripun Kanjeng Nabi tanglet pundi fulan bin fulan sing biasane rawuh pundi niku kiyambake ten pundi, saya tahu dan saya pun rindu ingin bertemu dengan beliau. Mana beliau, ada di mana sekarang? Ya Rasulullah, mungkin payah sebab beliau itu jika ingin hadir majelis taklim, beliau membutuhkan waktu 4 jam berangkat dan 4 jam pulang. Lek ape berangkat niku petang jam, ape mulih nggih petang jam. Lek badhe salat duhur niku jam 7 pun ngeloloi saking griya, ngesot saking griya jam 7. Untuk melaksanakan sholat duhur, sholat asar, maghrib, isya tidak pulang. Mangke setelah sholat isya setengah 8 sampai jam 8 kiyambake niki mantuk. Mangke jam 1 balik lagi ngesot malih untuk melaksanakan sholat subuh. Allahumma sholli ala Muhammad. Jadi sedina niku ngesote 8 jam. Sedina ngesot berangkat 8 jam, mulai 8 jam. Subhanallah. Sampai kados mekaten memanfaatkan agar bisa duduk di majelisnya Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Kanjeng Nabi niku tanglet pundi kok sudah beberapa hari kok mboten ketinggal, hampir 1 minggu kiyambake niki mboten wonten ten pundi. Pertemuan demi pertemuan beliau hadir, mungkin payah ya Rasulullah, tolong golekno aku. Akhirnya dicari, ternyata beliau sudah wafat. Mpun sedo. Terus Kanjeng Nabi ketika majelis taklim dimulai langsung cepet-cepet wis tak bubarno majelis taklim niki, cepet-cepet saya ingin berziarah ke makam beliau. Ditutup majelisnya kali Kanjeng Nabi, langsung Kanjeng Nabi berangkat dan sholat di kuburan. Itu usul fikihnya, usul fikih sholat di kuburan niku boleh untuk sholat kepada jenazah. Sholat di kuburan. Makanya wonten tiyang boten pareng sholat di kuburan. Lah ini dalilnya secara usul fikih itu adalah asal usul diambil secara fikih tafaqquh fiddin. Nah, akhiripun Kanjeng Nabi langsung ditingali, dipegang nisannya kali Rasulullah. Gimana keadaanmu? Kaifil hal ya ashabi? Bagaimana keadaanmu wahai sahabatku? Beliau mengatakan, ya Rasulullah, nyesel aku. Nyesel. Kenapa engkau menyesal? Karena rumahku terlalu dekat. Kenapa rumahku kok tidak jauh? Kalau tahu seperti ini gantinya di alam kubur, gantinya di akhirat, betapa agungnya orang yang mendatangi majelis taklim. Demi Allah, aku akan habiskan umurku untuk merangkak menuju majelis taklimmu ya Rasulullah. Allahumma sholli ala Muhammad. Tidak masalah aku ngesot sepanjang hidup, aku akan korbankan seluruh hartaku, seluruh hidupku, seluruh tenagaku akan aku korbankan. Yang penting aku bisa hadir majelis taklim. Allahumma sholli ala Muhammad. Luar biasa fadilah. Dan jangan sesekali ten majelis niki kula lan panjenengan ninggalaken anak lan keluarga. Ojo sampai. Allah Subhanahu wa taala niku pun berfirman,
ku anfusakum wa ahlikum naro. Selamatkan dirimu dan keluargamu dari api neraka. Naudzubillah min dalik. Kathah tiyang niku yang asalnya dia di surga diseret ke neraka gara-gara anaknya. Kathah cerita tentang Sahih Bukhari dan Imam Nasai niku diceritakan wonten bapake kali ibuke niku ten surga kipas-kipas wae. Panas apa mboten? Wis mudah-mudahan jadi kafaratud dzunub. Mudah-mudahan dosane kula panjenengan diangkat kali Allah Subhanahu wa taala. Amin ya robbal. Piye lek udan saiki? Setuju? Nah, wore sing umbah-umbah lho sakake. Allahumma sholli ala Muhammad. Niku sampai akhirnya kiambake dicancang kali malaikat, bapak mbek ibu ini dicancang. Diseret, satu riwayat mengatakan diseret niku menggunakan tali dari api neraka, gulune niku dikei wesi, ngapunten kados meli guguguk. Nah, kaya ngono niku. Makane jenengmu jare aneh-aneh. Jeneng nama saya Meli gawayane. Apa meneh wong Tegal Pelem. Jeneng itu jangan jauh-jauh dari nama-nama sahabiah. Sahabiah, sahabat perempuan Rasulullah SAW. Jeneng sing apik-apik. Jumlah sahabiah niku 124.000. Tidak ada yang digunakan di zaman ini. Kadang-kadang tiyang niku jeneng desa. Jeneng liyane ngono sing rada keren. Nama anak saya Randa. Iya bahasa Indonesia. Basa Jawane Ron. Wah rabine ping 10 ya rondo terus ana. Allahumma sholli ala Muhammad. Nah, sampai diseret seperti hewan. Gulune niku dicancang, ditali, dicangkep kalih wesi, diseret. Apa salah saya? Salahmu karena anakmu sekarang nuntut. Anak ini ku ten neraka. Gusti, aku gak terima. Wong tuaku tok surga, aku tok neraka. Apa yang kau tuntut? Ahkamul hakimin, dihakimi oleh Allah. Segala tuntutan dikabulkan. Segala bentuk persoalan akan disidang oleh Allah Subhanahu wa taala. Loh, kula panjenengan mangke disidang kali Allah. Persidangan itu sangat detail sekali. Jangankan soal perbuatan, panjenengan gerakno tangan nih lho. Ketip-ketip. Wis tak kandhani. Piye udan? Yo. Tak turuti kowe. Alhamdulillah. Allahumma sholli ala Muhammad. Udan-udan tenan lho ya. Wis iki barokah iki. Doa diijabah kali. Ojo ono sing ngadeg, iki banyu-banyu barokah isi mudun iki. Jangan ada yang gerak. Setuju? Lanjut taklim. Allahumma sholli ala Muhammad. Para rawuh. Jere kepengin udan kok bingung kabeh saiki. Setuju udan? Allahumma sholli ala Muhammad. Nah, gak udane gak terus iki, teltik tok insyaallah. Ben adem. Allahumma sholli ala Muhammad. Nah, niku tiangnya diseret. Aku gak terima. Wong tuaku tok surga, gak terima. Sebab semasa di dunia aku tidak pernah diajak ke majelis taklim. Semasa di dunia aku tidak pernah dikenalkan dengan Al-Qur'an. Aku tidak pernah dikenalkan dengan Nabi Muhammad SAW. Untuknya saya sekarang akan tuntut orang tuaku karena tidak memberikan pendidikan yang benar, gak tahu ngelebokno anake to ngene TPQ lho. Taman Pendidikan Quran. Mangkane lek wonten ibu-ibu nyekolahno anake tok TPQ,
bayaran diundakno saithik. Ustaz teme senenge dhuwit. Iki lho bayar mak 5.000. Ten mriki pinten, Kyai? 2.000. Larang gedang goreng 2.500 saiki. Sak wulan apa sak minggu? 1 bulan 2.000. Mulai saat niki Pak harus 2 juta. Kudu Al-Qur'an iki kudu larang-larang regane Al-Qur'an. Kadang-kadang bahasa Mandarin loh, chang chong 10 juta. Ora ugawa tengene akhirat ora. Belajar basa Meksiko, belajar basa Spanyol, bahasa Inggris. Mami, gawayane lho Mak lah wis. Wis mae kan paling enak, makku ya ngono. Mak nyeluk paling enak mak. Mam, gawaya ana sing model. Allahumma sholli ala Muhammad. Niku sampai diceritakan mereka akhirnya diseret. Dan ada kedua orang tua yang dulunya di neraka untuk nggone neraka diseret. Untuk neraka niku langsung diangkat melebet ten swarga. Gara-gara sinten? Gara-gara anake. Anake nggih protes. Duh Gusti, kebahagiaanku ini berasal dari orang tuaku. Meskipun orang tuaku niki tidak pernah berbuat yang baik, tapi mencari rezeki untukku agar aku menjadi anak yang soleh solehah. Maka sebagai gantinya berikan syafaat ini kepada kedua orang tuaku. Maka orang tuanya yang semula di neraka dipindah ke surga oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Penting majelis taklim niki. Mudah-mudahan kulon panjenengan semuanya insya Allah keluar dari tempat ini membawa barokah dari Allah Subhanahu wa ta'ala. Mudah-mudahan kulolan panjenengan medal saking riki insya Allah membawa ma'unah dari Allah Subhanahu wa ta'ala. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Walaqad asartu lina'ti man awsufu tuhyil quluba tuhijul asjana wallahu qad asna ali fama yusabil kullu minna yakunu thanana lakinna hubba fi sarairi qad alimati suhbati rabbina wa hadana wa izim bajatna bil mawadati hahuna narfa'u aidi fagrina wa rajana lil wahidil ahdi lahina mutawassilina biman ilahi da'ana mukhtarihi wa habibihi wa sobi lakinna hubba fi sara'iri qad alimati suhbati rabbina wa hadana wa ijim dajatna bil mawadati hahuna nanfa'u aidi fakrina wa raja'na lil wahidil ahdi ilahina mutawassilina biman ilahi da'ana mukhtarihi wa habibihi wa sofi jainil wujudi bi ilau habana ya rabbana ya rabbana ya rabbana bil mustafa aqbal ajib da'wana antalana ya tukhrana fi hadihi dunya wa fi ukhrana aslih lana al-ahwal faghfir dhanbana wa la tu'akhid rabbina akhtana wasluk bina fi nahji tawhal mustafa thabbit ala qadamil habibi khutana arina bi fadli minka tal'ata al-ahadin. Wasluk bina fi nahji tohal mustafa thabbit ala qadamil habibi khutana arina bi fadli minka tal'ata ahmadin fi bahjatin ainur ridha tar'ana warbud bihi fi kulli halin hablana wa hibala man wada wa man walana wal muhsinina wa man ajaba nida'ana wa dawil hukuki wa taliban awsana wal hadirina wa sa'iyan fi jam'ina han nahnu baina yadayka anta tarana wa laqad rajawnaka fahakik su'lana wasma' bi fadlika ya sami'u du'ana wansur bina sunnata toha fi biqa'il ardi wa ma'a kulla man adana wandur ilayna washkina ka'syal hana wasfi wa'afi ajilan mardana waqdil lana al-hajati wasin khadmana indal mamati wa aslihan uqbana ya rabbi wajma'na wa ahbaban lana. Ya Allah, guyur kami dengan rahmat-Mu ya Allah. Guyur kami dengan barokah-Mu ya Allah. Ya Allah, jangan Kau berdirikan kami dari tempat ini kecuali Engkau telah menghapus dosa-dosa kami ya Allah. Ya Allah,
Kami memiliki banyak masalah. Saudara-saudara kami memiliki banyak masalah. Masalah zahiriyah, masalah batiniyah. Segala permasalahan ini hanya Engkau yang bisa memberikan solusi, ya Allah. Ya Allah, selamatkan kami semua dari perbuatan maksiat, ya Allah. Selamatkan kami semua, ya Allah, dari segala sesuatu yang tidak Engkau ridhoi, ya Allah. Ya Rabbi wajma'na wa ahbaban lana fi dalikal firdaus ya rujwana. Ya Allah, Engkau telah takdir kami dan segenap jamaah Majlis Ar-Ridwan hadir bertemu, ya Allah. Maka jangan pisahkan kami di dunia sampai nanti di akhirat, ya Allah. Ya Allah, Engkau telah mengizinkan kami duduk di majlis ini, ya Allah. Ya Allah, jangan pisahkan kami bersama kedua orang tua kami, ya Allah. Jangan pisahkan kami, ya Allah, dengan anak cucu kami, ya Allah. Selamatkan kami semua, ya Allah, di akhirat, ya Allah. Dan jadikan kami semua tahta liwa'i Sayyidina Muhammad, di bawah bendera naungan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya Rabbi wajma'na wa ahbaban lana fi dalikal firdaus ya rujwana bil Mustafa sallallahu alaihi wa alihi harakat riusaba aqsana. Subhan rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. La ilaha illallah al-mawjud fi kulli zaman. La ilaha illallah al-ma'bud fi kulli makan. إله إلا الله المعبود في كل مكان. لا إله إلا الله المذكور بكل لسان. لا إله إلا الله المذكور بكل لسان. لا إله إلا الله المعروف بالإحسان. لا إله إلا الله المعروف بالإحسان. لا إله إلا الله كل يوم هو في لا شان. إله إلا الله كل يوم هو في لا إله إلا الله الأمان الأمان من زوال لا الإيمان. إله إلا الله الأمان الأمان من زوال ومن الإيمان. فتنة الشيطان. فتنة الشيطان. يا قديم الإحسان كم لك علينا من إحسان. علينا من إحسانك القدير القدير. يا حنان يا منان يا رحيم يا رحمن يا غفور يا غفار اغفر لنا وارحمنا وأنت خير الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. اللهم صل على محمد. الله الله يا الله لنا بالقبول. يا ربي صل على المختار طه رسول الله الله